Фарӕстӕм май Петр Барбашовы цыртдзӕвӕны цур байгом уыдзӕн ног мемориалон комплекс. Уӕрӕх зӕххы хайыл фӕзындзӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы хӕстон техникӕйы равдыст. Ахӕм зӕрдылдарӕн комплекс саразыны хъуыды фӕзынд мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковмӕ. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджыты проект дӕр сӕхӕдӕг сарӕзтой. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног электрон цырӕгътӕ, бадӕнтӕ, бырондӕттӕ, уыдонимӕ хӕсты хъӕбатырты сгуыхтыты тыххӕй зонинӕгтимӕ фӕйнӕджытӕ. Петр Барбашовы цыртдзӕвӕны цур майы райдиан фӕзындзӕн ног аллея. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы тагъд рӕстӕджы ӕфсӕддон-историон комплекс фӕзына. Ныридӕгӕн уал ног зӕрдылдарӕн ранмӕ ӕрхӕццӕ ис зындгонд танк ИС ӕртыккаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аллеяйы йӕ бынат ӕрцахста. Цӕттӕ кӕнынц бынат авд ног экспонатӕн дӕр. Мемориалон комплексӕн рӕзгӕ фӕлтӕр хъомылады куысты ис стыр ахадындзинад. Нӕ бӕстӕйы ӕмӕ нӕ республикӕйы историмӕ сӕм рӕздзӕн цымыдисдзинад, сӕ зӕрдӕты гуырдзысты ӕмӕ тыхджын кӕндзысты патриотон ӕнкъарӕнтӕ, сӕ фыдыбӕстӕйыл уыдзысты ӕнувыд. Мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый арӕх бабӕрӕг кӕны. Бӕстыхай фӕуӕрӕхдӕр. Хорз та уый у, ӕмӕ алы экскурсанты бон дӕр суыдзӕн хӕстон рӕстӕджы нывтӕ хи цӕстӕй фенын ӕмӕ банкъарын. Ныртӕккӕ уал суинаг аллеяйы фӕзуат у 3000 квадратон метры. Нӕ куыстӕ цӕуынц размӕ, адӕм кусынц лӕмбынӕг. Ацы объект нӕ республикӕйы ну, уыдзӕни стыр кадджын. Ацы объект йӕ квадратурӕ у иу 3000-мӕ хӕстӕг йӕ территори. Кусӕм, архайӕм. Барбашовы номыл ног ӕфсӕддон мемориалон комплекс кадджын уавӕры байгом уыдзӕн Уӕлахизы боны хӕдразмӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты.